Ssalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Ass-agi ɛeddaɣ-d ar taddart n Tefrest i tama-agi Uẓeffun. Taddart taqdimt, Tizeɣwa, am akka i d-nettwali dagi. Aql-i deg yiwen n umḍiq anda ad d-nettwali sin ṣṣifa n leswar. Illa ṣṣur-agi amrabɛi i d-iruḥen qbala, umbeɛd tiɣmert iruḥ akkin, umbeɛd diɣen ad d-nettwali amkan-agi iḍewren. Zik yeɛni akken tella umkan ad t-tebɛen. U ttawil ur sɛan ara zik, ad d-nwali di lqaɛa-agi yella ucruf meqqer, bnan kan fell-as. Tagi c'est le respect n l'écologie umkan. Tura ad d-lḥuɣ yid-wen di taddart-agi i wakken ad d-nwali dɣa yiwen wudmawen n tudrin n Leqbayel n zik. Dagi ad nelḥu deg ubrid yettawin ar tlemmast n taddart, tazeqqa, rrif n tzeqqa. Umbeɛd gar tzeɣwa ad naf iberdan-agi yessekcamen ar leḥwari. Ad d-nteddu ad nelḥu ar zdat, ad nettaf iberdan rran akka n wanka. Taddart tettas-d deg yiwen umkan d anejmuɛ. Tamezwarut, ad d-nini d tagmat. Tis snat, ruḥen ɛla ḥsab iderma. Tin ɣur-s ttḥadaren akal n tfellaḥt. Ṣafi ttextirin amkan ur nelhi ara i tfellaḥt, bennun akk din i wakken ad iqqim wakal n tfellaḥt ala berra, ad t-ḥadren ur bennun ara deg-s, dinna i d-ttawin amɛic-nsen. Atay dɣa dagi d yiwet lḥara nniḍen i d-yeqqimen. Llant tid mazal ṭṭfent iman-nsent tzeɣwa, llant tid ɛyant deg wacḥal iseggasen, lḥala, lqaɛa tettḥerrik, ageffur, aḍu, d ayen i yesseɣlayen tizeɣwa-agi. Mi ara teɣli tzeqqa, dɣa dagi ad d-nfares, ad d-nini belli taneqlet d ṭṭejra iǧehden. Wali gar icerfan, gar yeblaḍen-agi, arma twalaḍ kan teffeɣ-d tneqlet, attay dagi yiwet tneqlet, snat, tlata. Ayɣer i d-meqqint akka tneqlin? Gar wayɣer i d-meqqint, imi ifrax mi ttɛeddayen, mi ččan iḥbuben, ččan tibexsisin, ad d-awin zerriɛa, ad teɣli dagi, ad twaliḍ tekker-d tneqlet, neɣ ma tella tneqlet deg uqwir, ad d-yeffeɣ uẓar-is, ad d-temɣi tneqlet nniḍen. Atay wacu i d-yeqqimen i tudrin tiqdimin. Abrid, ǧǧan-d abrid lqis n zzayla, zik d zzayla ad d-tɛeddi s ttɛebga, ad d-tɛeddi s ttɛebga, dɣa dagi ad d-nfares, ad d-nwali lḥiḍ-agi icebḥen, xaṭer vraiment ma teqqimeḍ, tura tuɣal c'est la science, c'est l'architecture irkul. Wali l'aplan, l'aplan, ṣṣeḥ akked l'aplan. Tin ɣur-s, mi ttenǧaren acruf, xeddment diɣen tiḍbaɛ i wakken ad d-yas, yers d niveau. Axaṭer yella l'aplan, yella niveau. Ur ilaq ara ad d-tas d tagraǧa. Kul yiwen ad d-yers swaswa kan. Tura sexdamen niveau, zik diɣen sɛan lmizan-nsen. Tiɣemmar-agi diɣen, wali kra n teɣmert, ttextirin-d icerfan-agi meqqranen yesɛan dagi sin iɣallen, ad d-icrek akk lǧiha-agi. Ad nwali belli tella teɣmert, sufella ad d-sersen icerfan nniḍen ay icerken, umbeɛd ad d-tas teɣmert, icerfan ay icerken, tiɣmert kan akken. S lǧiha-agi le contraire. Dagi tella teɣmert, s lǧiha-nni akken qublent-id icerfan yecban wigi, dagi llan icerfan-agi tqubel-it-id teɣmert sihin, daymen ad tecrek teɣmert-nni lakk wagi, d ayen i yettaṭṭafen tiɣmert akkagi. Wali dɣa, avec admiration akken qqaren, ad d-nwali ccbaḥa lḥiḍ-agi d wamek iruḥ akkagi s teɣzi, s xilla, yeṭṭef akk iman-is akkenni. Zik qqaren-as lemɛellem i win ibennun, bab n ṣṣenɛa, imi neqqar tura amaṣut. Zik deg-s d l'architecte, deg-s d amaṣut. Ad nruḥ akk akken alamma newweḍ-d ar tlemmast. taddart. Dagi ijmeɛ-d leḥwari i yellan ar ccerq, tid yellan ar lɣerb, tid yellan akessar d usawen. Amkan-agi d anda i ttnejmaɛen. Wagi d lǧameɛ. Wagi d lǧameɛ amecṭuḥ anda ttilin igerdan. Akka i d-yenna bab n taddart, yenna-yak dagi igerdan akken ur ssefqaɛen ara imɣaren. Dagi d amkan anda ttnejmaɛen lɛuqal, ttnejmaɛen imeqqranen, u yernu diɣen d lǧameɛ n tẓallit. Hatay. Anta d akk teḥnayin. Tiḥnayin sextirent ticerfatin timeqqranin. Yeɛni dagi ad d-testeqsiḍ iman-ik même amek i tent-id-wwin ar dagi. Axaṭer wakken ad d-twaliḍ d afauteuil n wecruf, ay yawin tlata yemdanen, tuzert ad tettwaliḍ acḥal, tehri ad tettwaliḍ acḥal, yeɛni ad iqqim wemdan. Tiblaḍin am tigi, ad twehmeḍ amek i tent-id-ttawin, ttextirin-d akk ticerfatin. Attan weltma-s s ǧiha-in akkin. Tihna diɣen, akkagi. Diɣen, dagi ad d-nettwali yiwet tecruft spéciale, d tamecṭuḥt. Rḥun deg-s lemwas. Tagi, rḥun deg-s lemwas, ahat tiqubac di lweqt-nni. Wagi d lǧameɛ. Tana tuḥeddad, ihi tura tefreɣ daxel, deg-s i ixeddem aman uḥeddad. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanqelbet kan. Tihna anda, ur deg-s tiqubac lemwas tihna officiel. Aywa, tagi d aqlab kan i sqelben, wanag tettwaxdam i rḥu, imi zik dduzan-agi lxedma, d dduzan i sxedmen mliḥ yemdanen. Dagi diɣen i tlemmast taneqlet lfakya, tanqelt n lexrif n tazart, u d tanqelt tili, wala amek tezwar, amek tfusker, tusa-d di tlemmast, deg uẓɣal, dagi imdanen ad d-afen anda ara steɛfun. Akka. Tura s lǧiha-agi ad d-nwali, ad d-nkemmel ciṭuḥ di tzeɣwa-agi i d-yeqqimen. Wala amek dduklent tzeɣwa, cerkent leḥyuḍ, cerkent lqermud. Lḥiḍ n wa ar wa, aytmaten, amek beṭṭun, amek ferrxen yemdanen. Lqermud n Legniz d lqermud n Leqbayel. Tigi d leḥwari. Aql-aɣ nḥewwes-d yid-wen. Taddart i usmekti. Lɛibad meqqren ad d-mmektin, wid meẓẓiyen ad t-id-ɣren d ttarix. Tudert n yemdanen n zik. Tudert di tudrin. Ar dagi tekfa taddart. S wakkagi ad wen-d-nini ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.